Kaijakmani bisingni kayasini swkangno salbrwi umorni bwsano ICU o kwlangwi o hayungno yakarwi thangkha khoroksa staff nurse khlainai hamjwk, bini mung Sharmistha Bonik. Buma thwimani yagulo tabukbo Agartala GB Hospital ni ICU o kwlaijak o hamjwkni salbrwini chwrai. Laithani bisisa tei taldok swkango Chorilam amchaini Santanu Chowdhury bai kaijakmani Agartala Joynagar amchaini staff nurse khlainai Sharmistha Bonik. Kaijakmani yagulo taldokni pregnant tongmani Sharmistha. Phiyaba sak hamyani bagwi bono mwthangwi narwknani naharmungo taldokni chwraino operation khlaiwi tikhlainani nangkha sak nainairok. Operation khlai taldokni chwraino tikhlaijakmani yagulo Agartala GB Hospital ni ICU o tongo tabuk bini chwrai. Phiyaba operation khlaimani salbrwini yagulo koktisalo sokha Sharmisthani langma. Patimungno tei belaino kha khamlaijak tabuk bwsai Santanu Chowdhuryno khobwi bini nokni joto bororok. তোমার বৌদির কি হয়েছে? কিছুদিন আগে ওই হঠাৎ করে মানে শ্বাসকষ্ট হইতাছিল। হ্যাঁ। তারপরে জিবিতে ভর্তি করানোর 6 মাসে প্রেগনেন্ট আসলো আমার বৌদি। হ্যাঁ। তো 6 মাস ডেলিভারি বাঁচানোর লেগে ডেলিভারিটা করানো হয়েছে। ডেলিভারিটা করানোর পরে দাদা, কি জানি, এই কিছুদিন আইসিইউতে আসলো। তারপরে আজকে সকালে মানে মারা গেছে। বাচ্চাটা তো আইসিইউতে আছে, হ্যাঁ, না? বাচ্চাটা তো আইসিইউতে আছে এখন। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। আজকে সকাল কটায় মারা গেছে? আজকে সকাল কয়টায় মারা গেছে? এই 4:30 নাগাদ। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। Abo hai kheno Agartala GB Hospital ni ICU o langma bai choba khlai tongo tabuk o hamjwkni salbrwini chwrai. Bureau Report, Chini Khorang.